Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Жуг-жагез поттэм понна тарифъёс шӧдскымон будозы. Со коньдон чотын шаерамы чакламтэ интыосын жаг люкамъёс быдтэмын луозы. Экономика удысын тодон-валанъёсты эскерон понна диктант гожтозы быдэс Россиын ньылетӥ коньывуонэ. Ужрадэ вань мылкыд карисьёс пыриськыны быгато. 20 ар талэсь азьло возьматэмын вал «Тристан и Изольда» спектакль. Тодэ ваёнъёсын пусйизы возьматонлэсь юбилейзэ отысь актёръёс, учкисьёс. Элькун тӧро Александр Бречалов кивалтэм улсын ужбергатонэз азинтонъя, инвестициосты кысконъя кенеш ортчиз. Отын вить проектъёсын тодматӥзы. Соосты ӵектӥсь компаниос асьсэ бизнессэс Удмуртиен азьланьтыны дась луэмзэс веразы. Нош со выль ужан интыос, коньдэтэ вытъёс. Инвестициосъя проектъёс ог 15 миллиард манет тыр дунъямын. Нош со юртъёс пуктонъя компаниослэн, электрооборудование поттӥсьёслэн, автоперевозкаен вырисьёслэн ӵектосъёссы. Соос гурт возёс, переработка производство удысъёсты азинтыны луонлыкъёс сётозы. Кызьы шуиз Элькун тӧро, эшшо кӧня ке миллиард манетлы проектъёс бордын али ужъёс мыно. Этот год мы, я думаю, перевыполним наши же KPI по привлечению инвестиций, но в процессе работы мы поняли, что надо привлекать в 10 раз минимум больше, потому что мы открываем для себя бизнес, который раньше не видели. У нас есть некоторые предприниматели, по некоторым позициям товаров и услуг занимают больше 80% российского рынка. Та нуналъёсы Кун Думаысь депутатъёс улосвылъёсын ужало. Ӝоген калыкен быръемъёс вуоно арлы кунлэсь бюджетсэ юнматозы. Тодмо ини, Удмуртие аэропортэз выльдонлы, ясли-садъёс пуктонлы, муниципал театръёслы юрттэт сётонлы, улон-вылонэз умоятон федерал программаез улонэ пыӵатонлы уксё вуоз. Кун бюджетлэсь проектсэ вуоно арняе эскерыны кутскозы. Кызьы шуиз Кун Думаысь депутат Валерий Бузилов, соос эскеризы вань программаосты, кудъёсаз пыриське элькунмы. Вань программаосъя уж шӧдскымон будэ. Кылсярысь, юртъёсты лэсьтон ужез азинтон федерал программая коньдон туэлы висъямын ӧй вал. Нош вуоно арын соя 400 миллион манетлэсь трос уксё вуоз. Ижкарысь выль микрорайонъёсын школа но нылпи сад пуктыны. Туннэ Кун Кенешысь депутатъёс азьын валтӥсь ужпум — элькунэ вуись коньдонэз кулэезъя уже кутон, шуиз Бузилов. Жуг-жагез поттэм понна тарифъёс шӧдскымон будозы. Со коньдон чотын шаерамы чакламтэ интыосын кылдэм жаг люкамъёс быдтэмын луозы. Соос элькунамы 500-лэсь ятыр. Туннэ та ужпум тужгес зол сюлмаськытэ Дэри ёросын улӥсьёсты. Малы, тодӥз Роман Вагинов. Таӵе сурет Дэри ёросын котькытын: жуг-жаг нюлэсъёсын, бусыосын но нюкъёсын. Ӵемысь улӥсьёс жаг пуштэм понна коньдон но тыро, но куд-ог йыртэмаса ужасьёс со жагез полигонэ уг вутто. Капчиен гинэ тазьы сюрес урдсы кельто. Секыт югдур Пирогово гуртын. Та нуналъёсы татчы люкаськем жагез поттӥзы, но свалка нош ик будыны ӧдъяз ни. Ми ум тодӥське, кин со отчы куя мусорез, а кызьы бороться карыны, камера пуктыны только. Уг тодӥськы мукет сямен кызьы. Штрафъёсты, может? Ну, можно. Ну, всё равно чебер ӧвӧл ук со. Но ӧвӧл, конечно. Адямиос автобусэн экскурсие музее мыно Лудорвае, и сыӵе бардак. Но вуоно арысен югдур чутрак воштӥськыны кулэ. Угось ужаны кутске улосвыл оператор. Ӵапак со жуг-жагез поттон но утялтон понна кыл кутоз. Калыклы валамон ни, тарифъёс шӧдскымон будозы. Но озьы гинэ та ужпумез тупатыны луоно, пусъё ӧнерчиос. Тотальный контроль. У нас есть база данных всех жителей. Мы сейчас отрабатываем её совместно с управляющими компаниями, с Росреестром. Мы видим всех предпринимателей, зарегистрированных на территории Удмуртской Республики. Каждому будет направлен договор и каждому будет направлен счёт. Тарифлэн быдӟалаез шуркынмон толэзьлэн пумаз тодмо луоз. Туннэ шаерамы 500-лэсь ятыр жуг-жаг куян интыос шараямын. Ваньзэ сое утялтоно. Бадӟым уж кутскоз вуоно арысен. Роман Вагинов, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ошмеслы выль шокан сётӥзы Завьял ёросысь Подшивал гуртын. Гурт интывылъёсты азинтон программая муниципал кылдытэт 220 сюрс манет тыр грант утӥз. Проектэз гудырикошконэ улонэ пыӵатыны кутскизы. Гуртэтӥ кошкись ошмесэз учкисез но, утялтӥсез но кемалась ӧй вал ни. Проект улсын ортчытэм ужъёс бӧрсьы со тодмантэм воштӥськиз. Котырзэ чеберман сярысь гуртоос асьсэос сюлмаськизы. Усто инты кылдӥз бадӟым черк праздникъёсы пыласьконлы но. Нимысьтыз тупатӥзы купель, сое вӧсяны Башко ветлӥз. Таин гинэ ужъёс уз йылпумъяське, тулыс интывылэз дэмен паськытатозы на. Тани со кустарникъёсмы уг катко ай, пичиесь ай ведь. Соосты лэзизы, чебер луизы ке, уката но чебер луоз татын. Ещё но больше ӧдъяськом татчы пиналъёслы пичинэ кыӵе ке но детский площадка лэсьтыны на ай, маремъёсын, адямиосын потса ӧдъяськом лэсьтыны. Милям туж трос татын пиналъёс, многодетный семьяос ведь. И отчы ик песочница лэсьтом, чтобы адями шутэтскыны лыктӥз ке, пиналъёсыз мед отын шудозы, мар луоз. Нюлэсъёсын тылпу потон ласянь кышкытлыко вакыт йылпумъяськиз. Со сярысь ивортэ инкуазез утёнъя элькун министерство. Ар кутсконысен тэльёсын тылпу потон 27 учыр пусъемын, ог 6 гектар вылын гурт атас кузёяськиз. Озьы ик 19 пол нюлэслы матын бусыосын тылпу поталляз. Котькуд учырын ӧнерчиослэн ӝог тыршеменызы тылпу бадӟым интыосы ӧз вӧлмы. Та ласянь ужез ӟеч пуктэмен Удмуртия Приволжск федерал округе устоосыз пӧлын. Тодады вайто, туэ нюлэсъёсын тылпу потон ласянь кышкыт вакыт кык пол ялэмын вал. 27-тӥ инвожоысен 1-тӥ гудырикошконозь но 2-тӥ гудырикошконысен 20-тӥ куарусёнозь. Экономика удысын тодон-валанъёсты эскерон понна диктант гожтозы быдэс Россиын 4-тӥ коньывуонэ. Ужрадэ вань мылкыд карисьёс пыриськыны быгато. Но диктантэз радъясьёс тужгес но возьмало шор но ӧнер сётӥсь дышетсконниосысь, вузъёсысь студентъёсты, дышетӥсьёсты, ӧнерчиосты, экспертъёсты, уж бергатӥсьёсты, тӥрлыкын но мерд удысын ужасьёсты. Экономикая огъя Россия диктант туэ кыкетӥзэ гожтозы. Ужрадэ ӧтемын вань мылкыд карисьёс: школаын дышетскисьёс, студентъёс, пӧртэм ӧнер удысын тыршисьёс. Диктант гожтыны луоз нимысьтыз висъям интые лыктыса яке интернет пыр. Очно амалэн пыриськисьёслэн диктантын сётэм валэктонъёссыя огъя анализ лэсьтэмын луоз, макем умой шаерен валало экономика удысэз. Пётр Акмаров, элькунысь экономистъёслэн союззылэн тӧроез, кыл кутэ диктантэз ортчытон понна. Ужрадын аслэсьтыз но тодон-валанъёссэ эскере. Мон ӧй малпа вал, что со диктантын луоз кыӵе ке но герӟаськемын поэзиен, прозаен. А отын вообще юанъёс, кудӥзэ тани Байронлэн, шуом, произведениосысьтыз кыӵе ке экономистъёсты тодэ вайыны кулэ, яке тӥни Пушкинлэн «Евгений Онегин» поэмаысьтыз тоже кӧня ке сюжетъёсты отчы пыртэмын вал. Туэ Россиысь котькудӥз улосвыл диктантэ пыриськыны вазиськиз. Кылем арын мылкыд каризы 80-эз гинэ. Шаерын диктант гожтэмъёс шорлыдын 60 балл люказы. Пусйыны кулэ, тужгес но мур тодон-валанъёссэс студентъёс возьмато. Вераны кулэ, та диктантэз гожтэм бере самой умой гожтэмъёс, адямиос, кудъёсыз тани 80 баллэсь уно люказы оценка, соосты берло ӧтемын луоз Москвае фестиваль экономической науки шуиське, со фестивале. Но соиз луоз уже арлэн пумаз. Мылкыд карисьёс диктант гожтозы 4-тӥ коньывуонэ. Нимысьтыз площадкаос ужалозы Ижкарысь гурт возёсъя кун академиын но Удмурт кун университетын. Елена Егорова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылысь но удмуртэ берыктӥсьёслэн «Берыктон луд» нунал конференцизы ортчиз Ижкарын. Со 2010-тӥ арысен радъяськылэ. Таяз радэ берыктон ужез сярысь люкаськемъёслы вераз Лидия Нянькина. Таиз пумиськонын кылысь кылэ берыктон ужъёсыныз тодматӥз Лидия Нянькина. Кӧня произведениосты со удмурт кылэ берыктӥз, вераны шуг. Нимаз книгаен но поттыны луысал, шуэ кышномурт. Кемалась ӧвӧл гожъяськись Галина Романовалэсь веросъёссэ ӟуч кылын книгаен поттӥз. Удмурт кылын малпаськись адямилы ӟуче берыктыны капчи уг йӧты, пусъе Лидия Нянькина. Аслэсьтыд произведение гожтыкы тоже тунсыко, муртлэн произведениеныз ужаку, произведениез бордын ужаку тоже туж тунсыко ужаны. Шуисько ук, астэ ачид эскериськод, марзэ ке но басьтӥськод мукет адямиослэсь но, озьы ужаку шӧдоно кыллэсь узырлыксэ. Нош элькунысь йӧскалык библиотека кылысь кылэ берыктонъя ӵошатскон ортчытъя. Пырисько мукет каръёс, улосвылъёс. 700 пала ужъёс вуо. Соос быдэстэмын пӧртэм выжы калык кылъёсын. Валамон, соосты эскерыны, дунъяны ӧнерчиос кулэ. 10-лэсь трос кылъёс татчы пырисько. Туж пӧртэм специалистъёсты кутоно луэ милемлы. И зэм ик вазиськиськом Францие но, если француз кылын тани тодӥсьтэмъёсты, Турцие но вазиськиськом. Отысь кыӵе ке но, кылсярысь, кызьы шуод, шедевры, шуом, литература, да, ведь возьманы, наверно, кулэ ӧвӧл, но хотя туж умоесь ужъёс но вуо, но нырысь ик солэн целез со нылпиосыз та уж борды кыскон. Кызьы верало ӧнерчиос, шаерамы берыктон уж 90-тӥ аръёсы ай пашмемын вал, али со азинске. Тросгес та ӧре пыро егитъёс, асьсэ шӧдонэнызы, лэчыт кылынызы, мур кыллюкам шыкысэнызы. Светлана Добрякова, Елена Егорова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 20 ар талэсь азьло пуктэмын но возьматэмын вал «Тристан и Изольда» спектакль. Егитъёслэн «Иднакар» нимо театрзы нырысьсэ возьматӥз сое 1998-тӥ арын но, соку ик пусъемын вал пӧртэм данъетъёсын. Калык творчествоя элькун юртын люкаськизы та уж бордын тыршемъёс, шудэмъёс, учкисьёс. Тодэ ваёнъёсын пусйизы спектакльлэсь юбилейзэ. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Вот тӥни та мечен йырын милемыз дугдытӥзы марымын постын. Уг лэзё вал потыны, ваньзэ эскеризы, учкизы. Алексей Ложкин спектакльысь реквизитъёсты адӟыса, тодаз вае нырысетӥ гастрольёссэ. «Тристан и Изольда» спектакльын со валтӥсь ролез шудӥз, Тристанэз. Та спектаклен ик кунгож сьӧры нырысетӥ потамез луиз. Тужгес но яркытэз вал со, конечно, Финляндие ветлэм. Нырысьсэ кунгож сьӧры потӥм спектаклен. Со одӥгез мон понна валтӥсь роль. Малы ке шуоно, Москваысь лыктэм бере, Удмуртие мон та ролен туж паськыт пыри. «Тристан и Изольда» спектакльысь реквизитъёс, дӥськутъёс но со вакытысь туспуктэмъёс адӟытонэ люкамын. Соосты адӟыса шӧдыны луэ ужлэсь пуштроссэ, возьматон, яратон сярысь. Татын кельт но удмурт мифологиос ваче герӟамын. Сцена вылысь пуктэм спектакль туж яркыт пытьы кельтӥз удмурт драматургие. Со луиз трагедия, но мон малпасько, что со югыт трагедия. Со сьӧд ӧвӧл, потому что отын трос яратон, трос философия вань. Нырысьсэ та спектакль шудэмын вал «Театральная весна» фестивальын. Отын ик пусъемын «Надежда» нимо премиен. Бӧрысь уно кузьымъёсын данъямын. «Тристан и Изольда» уж лулчеберетэ выль шӧм пыртӥз. Та спектаклез учкыса, мон шӧдӥ, асьме культура удысамы пыриське кыӵе ке но выль омыр, выль артистъёс, чебересь артистъёс. Та спектакльлэн кутсконэзъя мон афишаез шоры учкыса ик синмаськи, кыӵе чебер афишаез солэн дасямын вал. Спектакльлэн выль сямен сётэмез, кызьы артистъёс шудӥзы, кызьы солэн крезьгуръя дасям ужъёсыз тунсыкоесь, чебересь лэсьтэмын вал. Котырес лыдпуслы сӥзем пумиськон спектакль бордын ужамъёслэсь тодэ ваёнъёссэ бугыртӥз. Туала вакытэн но та уж учкисьёслы тунсыко луысал, верало артистъёс. Уго яратонлы сӥзем спектакль котьку но лулпушез позыртэ. Режиссёрлэн верамезъя, малпан вань «Иднакарлэсь» ужзэ выльысь мытыны. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын боксъя выль зал усьтӥзы. Боксэн шудыны инты Холмогоров ульчаысь «Орфей» спорт клублэн юртаз висъямын. Та куинетӥез ни берло дыре усьтӥськем боксъя зал. Талэсь азьло 9 Января но Молодёжная ульчаосын залъёс ужаны кутскизы. Азьпалан соос эшшо но тросгес луозы. Бокслы инты спортъя «Нефтяник» школаын висъязы. Залэз кулэезъя тупатъязы, инвентарь вуттӥзы, ринге 7 аресысен пиналъёс потыны быгатозы. Али тренировкаос мыно ни, нылпиос юнмам бере, соосты боксъя бадӟым центръёсы выжтозы. Залын инты сокем бадӟым ӧвӧл ке но, нылпиослы зэмос боксэ сюрес люкыны со тырмыт, пусйиз Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсь Сергей Смирнов. Ватсалом на, залэз усьтыны элькун кивалтэт 650 сюрс манет висъяз. Ижкар муниципал кылдытэтъёс пӧлын ялэм конкурсын физкультураез но спортэз азинтонлы сӥзем проектэныз вормиз. Ватсаса юрттэт сётӥзы на боксъя федерация но уж бергатӥсьёс. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.